is weer gekomen, tijd voor een groot feest. Dat wil je echt niet missen, hier moet je zijn geweest. In Oostenrijk en Zwitserland, daar hebben we plezier. We zingen voor Oranje vol vertier, feesten doen we hier. We zijn er weer bij en dat is prima. Viva Hollandia, we houden van het voetbal, we gaan er tegenaan. Het legioen dat laat de leeuw hier in zijn hempie staan. Hey! We hebben een sterk team voor een Europees toernooi. Wordt het hun toernooi? Het is hier berengezellig. Iedereen zit mooi naar het voetbal in te zien. Ja, dat hebben we zelf ook wel even zien natuurlijk. Het is, ja, de mensen zijn altijd wat nerveus, hè, want we hadden, de verwachtingen zijn natuurlijk wel heel heef. Maar ja, dan wist het nooit hè, als ze het redden. En ik bedoel, als ze het verliezen, dan wordt het goed hè, voor iedereen. Organiseer je hem zulke dingen altijd? Ja, om het 2 jaar. Hè. Dan was het, de ene keer is het EK en de andere keer is het WK. En er zit precies 2 jaar tussen. En we zitten er natuurlijk altijd uit. We werken ernaar om het zo plezierig en gezellig mogelijk te maken. Ja. Best wel zelf ik wel voetbal kijken, hè? Want je zit de hele tijd naar het scherm, maar net. Ja, joh, ik wil eigenlijk net een seconde missen, want ik ga nou een unicum. Ik ga hier mensen in de zaal, die wonen beslist. Als ze het zien kunnen, dan moeten ze hier wel komen. Dus ik bedoel, dan hebben we het direct perfect van in de zaal. En we zingen nog 1 keer. Wuppie, wuppie, met de wuppie, wuppie winnen wij tot nu toe net een kuppie. Hallo, joh. We zijn er weer bij en dat is prima. Viva Hollandia. We houden van het voetbal, we gaan er tegenaan. Het legioen dat laat de leeuw niet in zijn hempie staan. We zijn er weer bij.